Init-as i ufrux icennun ma yesla s unina n tmeddit, mi ara d-yessawal wul s tihawt n tinna i icedha. Init-as ma d isem-is i icennu ula d netta, mi yessissin iziren n leḥmurga n tmeddit. Init-as a wen-id-yini amek. Ayɣer tiṭ iwalan tesgugem iles? Ayɣer terra tablaḍt n tuzzma i wul itteklen ɣef wallaɣ ad d-iger iman-is? Init-as i ufrux ma yeẓra winna i s-yundin taqfet, neɣ iɣil medden akk ttssiɣen tiftilin n tlelli. D acu i t-yewwin ɣer lḥebb deg uceqquf, anda akken tewwet lkimya deg yigran? Acu n tgerjumt yeffuden akken ad yessew di teqbat ɣer tama anda ttazzalen waman? Acu i t-yegren di ddiq, netta ikesben igenwan? Init-as, ayɣer yebra i wallen anda akken i t-tettarju terṣast d sslam s uɣunzu i d-tewwi di zzedwa-s? Anda akken teẓẓel teqfet iberdiyen-is, tettarju taɛenqiqt n wefrux d asfel. Laqen idammen akken ad tekker, ad terfed s lqedd-is. Ayɣer yefka taɛenqiqt-is i lxiḍ, netta yennumen ittekk tundar n tafat? I kečč, i tɣunza tigzi, tḍemɛeḍ tazmert di tewser akked ccetwa isgujlen tiqqad iḍarren. D acu i k-yewwin ɣer win icennun ɣef tafat, kečč isbedden lqedd-ik s usennan n tismin? Kečč isɛukkzen ɣef tɣanimt yehtutin, kečč isqizziben i ṭṭmeɛ almi imecceḥ yiswir aluḍ. D acu i k-yewwin? Fiḥel ma sutreɣ amur n talwit i yigenwan. Ulayɣer ad neḍmeɛ cwiṭ n tiqit deg usigna yekwan, imi deg-k timest yesserɣayen iḥerqan n ufwad-ik yečča unajel. Fiḥel. Ur k-id-txeddem kra tefsut, imi deg wallen-ik i mɣint tismin yessefsayen uzzal, ma ur tezmir tmest ad tessefsi. D tismin i yessaɣayen tiqecḍin n yeɣsan-ik. Wamma, tudert, teffeɣ-ik asmi akken i terhneḍ tawant deg wannar deg yesserwat laẓ s yuɣyal yurez ṭṭmeɛ. Tessneḍ tudert-ik ɣer wuffal, tḍemɛeḍ lberj ara yessudnen igenwan, anda akken tesselɣeḍ leḥyuḍ-ik s wambuxen i d-yurew wul-ik aberkan. Deg yifri n wallaɣ-ik i tessaǧaweḍ di tismin akked nnḥas, am wakken d-tesnulfaḍ deg-k ajbad n lkir, mi yekkat wul-ik s wufḍis ɣef ẓẓebra n tudert. Mi k-qqlen wussan d irẓaganen, ad tessukkseḍ i tiẓeṭ, ad tefkeḍ nnuba i lɛib ara yeṭṭfen miḥlal di ṭṭerḥa n walleɣ-ik. Ma d tacmat, mi k-tɣunza ccbaḥa ujeǧǧig, ad k-tuɣal d tamusni gar ccwami akked tfidi ur nḥellu. Limer meqqar tekkreḍ i uhuddu i wayen tebniḍ s wexnac, imi i winna kan i tessaweḍ tmusni-k ifettin seddaw uzir n yiṭij. Dinna, ad d-nini cenna. Wamma, d acu i k-yewwin ɣer lqedd uṣefṣaf mi tebɣiḍ d tazdemt i tmest-ik? Afrux yettafeg deg yigenni. Yal tikkelt mi ara yiwet s wafriwen-is, yettak abeḥri i turin n ddunit. Ɣer ɣur-s, d laman yellan deg yigenwan i imeqqin di lqaɛa. Lxir anda ibedd yella, tamurt n bab-is, učči d igenni i t-id-issastayen. Yettrusu-d ɣer lqaɛa mi yelluẓ, yettadded ɣer teɛwint mi yeffud. Ass kamel yettsenni, yettekk tundar n talwit s iziren n tafat i s-id-yerḍel yiṭij. Yiwen uṣeggad yettɛassa-t d ussan. Yiwen wass, yeṭṭef-it-id s teqfet. Cwiṭ-nni n teksumt d yeɣsan serfen fell-asen iɣesmaren n wuzzal. Yeqsed uṣeggad ad yessukk deg-s tafrut, ad t-yezlu, ad t-yessencew, akken ad t-iseww. Dɣa yenṭeq wefrux ɣer uṣeggad, yenna-yas: "Muqel-iyi-d, wali. D acu i tḍemɛeḍ ad tafeḍ deg-i, di tɣeswat-inna? Ur wwiḍeɣ ara ula d taqeṭṭiṭ ara yeddun d uqujjim n weɣrum. Anef-iyi ad ferfreɣ, ad uɣaleɣ s igenni, syin akkin ad k-id-mleɣ tidet ara k-ittellin tiwwura deg wussan-ik i d-yeggran ad tidireḍ. Tidet-inu tbedd ɣef tlata n tgejda." Dagi aql-aɣ di zzman anda i idegger wakud tilisa i wawal. Di tallit asmi amdan d iɣersiwen ttmeslayen ticki tewweḍ tudert ɣer wudem n tewwurt n lmut. "Amek tebɣiḍ ad k-amneɣ?" i s-id-yenna uṣeggad. "Tebɣiḍ kan ad yi-tkellxeḍ, ad iyi-tessimneḍ s lɣiḍ yellan deg-k akken ad k-ǧǧeɣ ad truḥeḍ. Aḥeqq kra yessudunen tafat ma d wagi i d-qesdeɣ. I s-id-yerra ufrux. Amen-iyi, ur yelli umḍiq deg-i i lekdeb akked lexdeɛ. Nekk imawlan-iw d tafat, d igenni i yi-d-iṛebban. Ma nniɣ-ak-id awal, d awal. Tidet tamezwarut, ad k-tt-id-iniɣ mi teldiḍ iḍudan-ik, mazal-iyi di tdakumt-ik. Tis snat, mi ara rsent tqejjirin-iw ɣef tayet-ik. Ma d tidet tis tlata, ad as-tesleḍ mi ara beddeɣ ɣef ufurk n ttejra-ya. Ma yella skaddbeɣ-ak-id, ad iliɣ ɣef udem ufus, tzemreḍ ad yi-d-teṭṭfeḍ tikkelt nniḍen. Ixemmem uṣeggad, iwala belli ur yezmir ara ad tt-isɛeddi fell-as wefrux-a. Ma yeskaddeb-as-id, din din ad t-yeccelqef, ur s-yettaǧǧa ara abrid i trewla. Ruḥ, nṭeq! D acu n tidet tamezwarut ara yi-d-tiniḍ? Yenna-yas wefrux, ma truḥ-ak kra n tɣawsa di ddunit, di leɛmer-ik ad s-tendemmeḍ. Ayen iruḥen, mačči d ayen tuḥwaǧ tudert-ik akken ad teddu ɣer zdat. Nndama tjebbed ɣer deffir, d ssnasel yurzen allaɣ. Ddunit, nettat, tuḥwaǧ ifadden yettdeggiren tiwwura n ṭṭlam. Ma yella tettbabbaḍ-as taẓayt n wayen iɛeddan, nndama, ayen i k-ifuten, ad teqqleḍ d amerhun n yiḍelli. S wussan-ik ara txellṣeḍ ṭṭlaba n wayen ur teččiḍ. Win yettidiren deg wayen ifuten, win iteddun timendeffirt, ur yettizmir ara ad yissin lbenna n tegnatin n tura. Tikli s timendeffirt d asencew deg wussan ibennun iseɣ. S kra n win yettidiren deg wayen ifuten, win yettaken lebɣi i tidderɣelt akken i as-temla abrid, ad yuɣal d lexyal i wass, ad yemdel ɣef leɛmer-is tiwwura uzekka. Tudert tettelli allen ɣef teswiɛin n tura. Imeyyez uṣeggad yufa-d d tidet. Ayen i s-id-yenna ufrux deg-s tazemnit. Acḥal d yiwen i iɛecqen deg wayen i t-ifuten. Zik-nni axir, limer akka tili mačči akken. D nettat axir. Di nndama i ɛziz limer. Yeḍsa-d imi yeẓra ula d netta yettak lɛezz i wayen i t-ifuten. Ayen i s-id-yenna ufrux d tidet. Netta iṭṭef deg wawal-is, yeǧǧa afrux ad yafeg, yers-d ɣef tayet-is. Yenna-yas: "Acu n tidet tis snat?" Yenna-yas wefrux: "Ma yenna-yak-id walbeɛḍ kra, abeɛda ayen ur ttɛeddayen ara di tewwurt, ur ttɣawal ara ad s-tesserseḍ taceṭṭiḍt n tidet neɣ n lekdeb. Efk tagnit i umeyyez, sexdem tamusni, mačči s lḥir i bedden leṣwar. Ur ttamen ara ayen akk ur yufan ara imɣi deg walleɣ-ik. Mačči mi teɛkes fell-ak, ad tɣileḍ d ṣṣeḥ, d tizlatin n lxir-is i yeskeɛwi wuccen. Tidet mačči d nnfeɛ. Tidet ur tesɛi ara aḥbib ala iman-is. Ur ttamen ara ayen akk yeslufuyen, imi ulamma d taksumt talegɣant, izerman tteqqsen. Gar wayen tesla tmeẓẓuɣt-ik d wayen twala tiṭ-ik rebɛa iḍudan. Rebɛa iḍudan yugaren aɣeggad di teɣzi. Tzemreḍ ad tamneḍ ayen i k-id-qqaren, acu kan, nadi, ḥewwes, steqsi, ciwer, qelleb ɣef aẓar n tidet. Akken meqqret tidet di ccan, i ɣezzif uẓar-is yentan deg igenwan. Cfu, mačči ayen akk yettemcilliɛen d ddheb. Layas d aḥbib n tidderɣelt. Sɛeddi ayen tesliḍ di tɣerbalt n ṣṣwab yeṭṭef leɛqel." D tidet, i yenna uṣeggad i yiman-is. Acḥal deg wid yessen ur ttaken ara tagnit i umeyyez. Mi slan i kra, din din taɛemmart n gḥelt, ccal yekkes i znad, bab n wawal ɣef nnican. Mazal kan ad teffeɣ terṣaṣt. Ulac seg-sen win ara inadin, ad iḥewwes, ad yefhem, ad imeyyez akken ad d-yessukkes awal yesla di tebḥirt n wayen yettɛic d ṭṭmeɛ, d lebɣi neɣ d nnfeɛ. Xaṭi, ugar deg-sen ayen d-yewwan din din ad t-ččen akken yeḥma. Mi yerɣa ugerjum, din ad ttazzalen d ara d-ssensen tirɣi-nsen. Ugar deg-sen d asgurgur i sgurguren lehdur n wiyiḍ. Mebla ma ɛeddan ɣef yiles ara ten-iqelben, ad sen-iɛiwed lmenṭeq, ad ten-yerr d ifeẓ gar tuɣmas uqbel ad yebleɛ wayen ɣilen d tidet. Mi teldi tewwurt tgerjumt, dayen ulac tuɣalin ɣer deffir. Yenna-d ufrux awal-a, dɣa yufeg, ibedd ɣef ufurk n ttejra. Mi yettkel yebɛed ɣef ufus uṣeggad, dɣa yeṭṭerḍeq d taḍsa fell-as. Yettaḍsa fell-as almi yerfa winna i s-id-yerran tilelli-s. "Ẓriɣ belli tefrim s yemdanen," i s-yenna ufrux. "Acu kan yiwen uɛeggun am kečč ulac tamtilt-is di ddunit. Kellxeɣ s yis-k am wakken d agrud itteṭṭḍen. Muqel-d mliḥ takemmict-agi n nncir. Daxel-iw ameqyas n ddheb yewzen qrib 150 yigramen. Limer ad yenz, ad k-id-yawi swayes ara tidireḍ aseggas kamel. Limer i tezliḍ, tili ad teččeḍ taksumt n wefrux n leǧnan d taẓidant, yernu ad d-tekkseḍ swayes ara tesferḥeḍ tawacult-inek. Imi d aɛeggun ḥeqrent tizya-s, teǧǧiḍ-iyi ad ferfreɣ, amzun akken tella tidet ara d-yini ufrux yebnan s nncir. Ziɣ lqay, lqay lbir deg-i teẓreḍ, mačči d ayen ara d-ssalin imurar." Yerfa uṣeggad, bernent wallen-is, yerfed afus-is ɣer tama n wefrux, yeqqar-as: "Ah, limer ḥṣiɣ akkagi, tili tafrut ad texdem ccɣel-is. Ineẓman-ik ad ddun d asefru d ujenwi imesden. Ẓriɣ, ẓriɣ. Twalaḍ, ddunit-a d abrid n lekteb, d irebbi n leɣder. Ad txedmeḍ lxir i yiwen, ad t-id-tessukkseḍ si tesraft, syin d asawen ad k-yerr ɣer-s netta. Xerṣum, si tama aql-ak tneṣreḍ, tefka-yak ddunit akken ad iɣezzifen wussan-ik. Si tama nniḍen, ini-yi-d tidet tis tlata. Yak tenniḍ-d llant tlata?" Icmumeḥ ufrux, yenna-yas: "Iwacu ara k-tenfeɛ tidet ma yella tekmumseḍ deg ubernus n nniya d tiɛuggent, amzun akken selsen-ak taxatemt n yittu? Aql-ak tecbiḍ winna yeɛran, iɣil ur yuḥwaǧ ara ayen ara t-yeṣren. Amek ara k-yenfeɛ wawal n tzemnit ma yella tettarraḍ lehdur-iw s aɛrur-ik, keččmen si tama, tteffɣen si tayeḍ? D acu i tlemdeḍ si tidet tamezwarut akked tis snat i k-id-nniɣ? Ulac. Nniɣ-ak-id ur k-tenfiɛ ara nndama, tendemmeḍ yakan mi yi-teǧǧiḍ ad afgeɣ. Nniɣ-ak-id ur ttamen ara ayen i k-id-qqaren medden, abeɛda lekteb ur ttɛeddayen ara di tewwurt, acu kan tumneḍ-iyi. Tumneḍ yella deg-i umeqyas n ddheb yewzen 150 yigramen, nekk iweznen kan 20. Nniɣ-ak-id, ziɣ lqay, lqay lbir deg-i teẓreḍ, mačči d ayen ara d-ssalin imurar. Mačči d ayen ara d-yexdem wawal i wul aɛeẓẓug. Acu kan, nekk d afrux Ṛebbi n igenwan. Ṛeggmeɣ-ak tidet tis tlata, ad ak-tt-id-iniɣ, imi d ayen i k-yeɛnan kečč s timmad-ik akked widen i k-yecban. Ṭṭmeɛ, tismin, sderɣilent ulawen n yemdanen. D nutni i ken-yeǧǧaǧǧan tettwarzem s taẓayt n wayen ur tessawḍem ara ad t-tḥellim. Tismin, cbant ajajiḥ yekkren daxel ufewwad deg-i kulci yeqqur, anda imceḥ unaɣur yal tiqqit usirem. Ajajiḥ-nni i wumi tesmenṭageḍ s tiktiwin i k-yerran d amecṭuḥ, d lqel gar wiyiḍ. Ṭṭmeɛ akked tismin d akniwen, xas imawlan-nsen ur zdin ara. Di sin serɣayen afriwen n talwit yesserkaden iman. Tismin xebbcent-d s sdaxel, s iḥulfan yettarran ussan d iberkanen, imdanen d iɛdawen. Ṭṭmeɛ, netta, iḥemmel tiɣawsiwin. Yebɣa ad yekseb ayen ur ksiben ara medden, xas ma d iṭij yerɣan, akken di leɛmer ad d-yecreq ɣef wiyaḍ. Ha-tt-an tidet-iw tis tlata. Dɣa yewwet wefrux s wafriwen-is, yefferfer, yeǧǧa aṣeggad s wallen berrqent d yimi yeldin.